пакуль што няма, але я спадзяюся, што да канца месяца ён будзе. Таму пакуль што там спасылкі не на праект, а на ўласна мае соцсеткі. Але я думаю, што Віталій сябе гэта ўсё пакажа. Вось. А я, напэўна, пакуль проста праспяваю вам песеньку. У мяне ў кніжцы таксама ёсць песенькі. Вось. І праспяваю тое, што, можна сказаць, з'яўляецца нават нацыянальным, напэўна, народнай песняй аднаго віду істот з беларускага бестыяры. І вы ўжо, напэўна, здагадваеце, зараз будзе інтэрактыўчык. Паспрабуйце здагадацца. Я звычайна дзеткам гэта прапаную. Таму адразу скажу, што варыянт гэта спяваеце вы не праканае. Дзеці кожны раз так адказваюць, але вы тут людзі дарослыя большай часткай. Я думаю, вы здагадаецеся самі. Магчыма, мяне будзе не вельмі чуваць, так што пярэднія могуць наперад заднім, я не ведаю. Ну давайте паспрабуем, што будзе. Гэта істота беларускага бестыяры. На могилках рыбаў я свой здабыла грабеньчык. Тонкі, празрысты, драпежны і крохка чароўны. У валасах, як жывыя посрэбны праменьчык. Рыбінкай тонкай слізгая раз-пораз павольна. Што мне смарагды, мае валасы зяюць болей. Хваляй зялёнай льюцца на белыя плечы. Спела здабляе іх золатам угал каштоўны. Ціха раз-пораз мільгае мой любы грабеньчык. Ціха раз-пораз мільгае мой любы грабеньчык. Ёсць варыянты? Русалка. Бинго! Ну вось, у нас есть русалка в этой книжце. Так, насамрэч там ёсць не толькі звычайная русалка, ну як звычайная? Давайте удакладню. Русалка наша, не заморская, у яе замест хвоста, наадварот нават, у яе ногі, а там замест хвост. У нас нормальная русалка, яна ўсё можа, але, ведаеце, у беларусаў, аказваецца, ёсць яшчэ такія незвычайныя русалкі, яны называюцца расамахі. Дык вось, я вам пра іх скажу, можа вам яшчэ ў дзяцінстве бабулі казалі, што ты росамаха? Я вось думаю, ну, росамаха это звер такі, ну, нективны. Это не тая росамаха. Сапраўдная русалка росамаха, гэта вельмі цікавая рэч, але я вам пра гэта не скажу. Шукайце на сайце пра бестыяры, ці, можа, аднойчы прачытайце ў кніжачцы. Вось, калі ў кагосьці будуць прапановы, парады, ці жаданне чымсьці дапамагчы, то там па спасылачках можна прыходзіць, сябраваць і вось. Вялікі дзякуй, што паслухалі. А ў мяне пытанне. Калі ласка. І прапанова. Слухаю вас. Пытанне рытарычнае. Ці праўда, што выцінанкі яны заўсёды сіметрычныя? Ну, вы ж разумееце, чаму мне вынесла мазгі з выцінаных Віталя? Яны вельмі часта несіметрычныя. І увогуле гэта такі выхад за межы, гэта столькі дае магчымасці. А вось калі рабіць традыцыйную, сіметрычную выцінанку, а вы ж маладзеці, то ў маладзечні ёсць музычнае вучэнне. Глядзіце, можна рабіць выцінанку, ну, напрыклад, на такую тэму. Зразумелі, калі гэта напісаць нотамі, можна выразаць выцінанку, яна будзе строга сіметрычная. Цікава. Можна ствараць нотную выцінанку.
шиковна, можете подать ідею. Симметричная музыка. Ой, нарешті, я ж забула про ліштви вам сказати. Я сюди прийшла, я віддала тільки одного мастака. А потім гляджу, а тут ліштви. І я коротенько апошню історію з того, як я книжку писала. Є там момент, де люди йдуть, ну, як люди, не тільки люди, ну, йдуть на село. І ось ідуть вони на село, а там хати. А я так люблю ліштви. Ось це ось бокси, і це все. Ну, я не ведаю, яким треба бути мастаком по древі, щоб це все зробити. І я починаю, значить, описувати ці ліштви. І у некий момент я розумію, що у мене ціла глава одних ліштвів. Я сиджу, гляджу на це все і думаю, ну ось і виразати же ж треба, і надо ж зашмат. І сьогодні, коли я прийшла, погляділа на це все, я так зрадувалася, що ось нібито та глава, яку я порезала, вона в некій вроді все одно живає. І це шиковано. Все, велике дякую ще разочок. На столик лепей покласть. Мусить со столика лепей буде брати. Чи можу роздати? Раздать? Пусти по черзе, просто. Да. Пусть по кругу. Так, поехали. Кому треба, кому не треба, отбивайтеся руками, ногами, тому не дам. Може, ногами не треба. Ну, это я потримаю. Так что вычинанная музыка. Все строго симметрично. Все строго симметрично. Вычинанная. Ну что, все отримали, да? Можно оставить. Дякую, Марія. Це, правда, створилося таке враження, що ти сидиш за вогнищем, вечір, вже такий притимок, слухаєш чоловіка, який грає під гітару, і так все це романтично, десь около озера. Ну, не знаю, як у вас, у мене таке враження склалося. У нас так само сьогодні присутнює мужчинський гурт, який називається «Стажари», і нам вони шерах пісень так само виконують, народних. Що ще сказати, ну все остальне скажуть за себе самі. Коли ласка, стажари, запрошую. Добрий вечір всім. Наш молодий ще, незнакомитий, мало хто про його ведає, але ми вам покажемо зараз декілька пісень. Полесье, Солинское Полесье, с Мотоля. 3-4 песни. А вы там сами про нас думаете. Ой, у поле два тополя, яво расцветает. Сидить голубой да над облачком.
Столинского района, одна с Мотоля, Ивановский район. Да пшениченя кая рай, да пшениченя кая Вы решили тут поменять песни, показать больше районов, а то не из одного района. Драгичинский район, один месяц. Один месяц ходить, а другий заходить, посадой дівчини, що вечора й ходить, козак дой дівчини, що вечора й ходить.
ходити, я й буду любити, ще возьму я за себе, лиш буду любити, ще возьму за себе, лиш буду любити. Була богата, та ще й крила мала, я в свою країну, Йосю облітала, я в свою країну, Йосю я б свою країну усю облетала, я б свого милого по шапці я познала б я свого милого по шапці познав. Не так, як по шапці, як по козирочку у моєго милого, брови на шнурочку у моєго милого, брови на шнурочку. Ну, все-таки мужчинский гурт и лиричные песни мы больше за все любим за остальные. Але ж у нашем репертуарі є шмат і всяких жовнерських, і невеселих пісень. Ну, ми одненьку тільки вам зараз виконаємо, як трошки ми розуміли, у який час живемо, і як ніколи це не повторилось. Летела куля через горю, да я поранила грудь мою, да я поранила грудь мою, да я побриніла кров'ю.
опошню, вирішили все ж таки на більш веселіший, но тонше наш У тим вигляді, як ця пісня була записана, як вона лишиться аутентичною, там співається «Ой ти, Костюшко, хороший мій». Ми, звісно, довго думали, яке дочинення може мати історично до себе ж Костюшка до цієї пісні. По сенсу абсолютно не підходить, пісня зовсім не твоєго. А потім погортав словники, Дмитр Мурашко і знайшов слово «каптюх». Максима Каптюшка – это помешальная форма от слова «каптюх». Каптюх – это профессия, это той, кто занимается копчением, тобто випарюванням смоли, поташу з корення хвойних пород. Альбо Максима просто коптить рыбу, там, вентить рыбу чи мясо. Вот. И этот человек забрудженный, закопченный, тому з ним ніхто не ведеться, ніхто з ним не сябрує. А песня про то, що у адмисловців, професіоналів є гроші, він заробляє своїм ремеслом гроші. І тому їм все ж таки все водяться і всі до його дякують, тому що у його є гроші. І ми думаємо, що правильно цю пісню співати «Ой, ти, Коптюшка, хороший». Так ми її співаємо. Ой ти, Коптюшка, хороший мій, як тебе люблять, як тебе щать, як тебе люблять, як тебе щать, що коло тебе гроші прощать.